durian merantau. Pokok pisang ada. Tiba-tiba pisang ada belakang rumah kita di Bangsam. Wah, tak tanam. Tanya, macam mana kau sang ialah? Semalam saya baru tiba, susah nak cari makan di Perak, jadi saya merantau ke Kuala Lumpur. Mana ada pisang merantau? Yang bergerak, apa saja yang bergerak, termasuklah ulat, termasuklah kuman. Kullu hayyin dhi harakah. Menurut pakar bahasa, dabah itu yakni kullu hayyin dhi harakah. Setiap benda yang hidup yang bergerak. Yang Quran sebut itu tadilah. Ada yang berkaki 2, berkaki 4, berkaki 8, berkaki berpuluh-puluh. Bahkan ada yang berkaki tetapi melata dengan atas perut dia. Tapi mungkin itu satan. Kalau kita artikan binatang melata, katalah ada kalimat binatang melata, mungkin hanya merujuk kepada yang pertama tadi, yang berjalan di atas perut saja. Kita sebut, karena itu terjemah dia binatang melata, contoh dia ulat. Kita tak akan masukkan rimau melata, kan begitu nanti. Sebab itu terjemahan itu tolong ya jangan tumpu sangat pada terjemahan. Elok kalau nak faham dabah, baca ya surah An-Nur ayat 45. Begitulah. Itu nanti lebih tepat. Lebih tepat. Baik, saya ingin sampaikan sedikit jamaah berkaitan dengan ayat ini. Saya kutipkan dari tafsir Ibnu Katsir. Agak panjang beliau menyampaikan riwayat daripada Ibnu Umar, Abdullah bin Umar. Hanya saja menurut Ibnu Katsir, hadis ini hadis gharib. Gharib itu maknanya gharib lah. Gharib itu ya agak aneh, agak asing, agak pelik gitu je lah. Tapi beliau kutip dalam kitab tafsirnya. Daripada Ibnu Umar, dia kata kharaju ma Rasul sallallahu alaihi wasallam hatta dakhala ba'da haitan al-Madinah. Faja'ala yaltaqitu min at-tamr wa yaqul. Qala li ibn Umar, ma laka la taqul? Qala qultu la astahi Rasulullah. Suatu hari kami berjalan dengan Rasulullah di kota Madinah. Ya, kemudian kami pun dengan Rasul terjumpalah tamar. Yaltaqit itu maknanya jumpa, menemui. Luqatah itu mana barang yang hilang yang ditemukan. Ada benda tercicir, kan? Apa tercicir kemudian kita jumpai, itu namanya luqatah. Dan kita yang mengambil barang tadi panggil iltaqata yaltaqitu. Nah, dalam surah Qasas ada tu ketika Musa dalam peti dihanyutkan oleh ibunya di Sungai Nil, kan faltaqatahu, lalu dijumpai, ditemui oleh keluarga diraja. Kami pun jumpalah tamar. Berjumpa tamar itu. Yakul, dan Nabi pun makan. Nabi makan tamar itu. Dan aku kata Ibnu Umar tak makan. Aku tak makan. Nabi tanya aku, Ibnu Umar, mana kalau takul? Kenapa kamu tak makan? Kenapa awak tak makan? Kata Ibnu Umar, aku jawab, la astahi Rasulullah. Aku tak suka, tak minat, tak selera. La astahi, tak suka, tak selera. Qala, Rasul menjawab, lakini astahi, tapi aku suka Ibnu Umar. Aku suka makanan ini. Apa namanya? Tamar. Wa hadhi sukur Rabi'ah mundu lam aduk ta'aman wa lam ajidhu. Walau syi'tu la da'autu Rabbi wa atani mislu mulki Kaisar wa Kisra. Mungkin Ibnu Umar tidak suka ini pasal tamar itu ya tamar terjumpa kan. Di jalan mungkin kotor ke apa ni. Bukan tamar petik namanya mencuri. Tamar itu tercicir di jalan. Bukan tamar jatuh daripada pokoknya di bawah pokok, bukan, tak boleh. Berjalan jadi jalan. Nabi kutip, wahai Nabi ini kekasih Allah, presiden, ketua negara.
Jumpa tamar, kutip, dibersihkan dan di. Pernah kita buat itu? Kalau pernah, mana betul-betul itba Rasul. Saya kadang-kadang terfikir juga lah, kita ni anggap itba Rasul, itba sunnah, tapi kadang hanya pilih-pilih. Perbuatan Nabi yang kita ikuti hanya pilih-pilih kadang, belum seluruhnya. Ya, paling tidak yang coba diikuti ibadah mahdohnya lah, ritualnya. Tapi dia punya kehidupan daripada pagi hingga petang kadang-kadang jauh. Dan itu bagi saya macam belum ada keikhlasan. Wah, sedangkan agama itu cara hidup. Cara hidup. Jadi saya sebenarnya penekanannya kepada cara hidupnya. Nabi kutip. Dan dimakan. Ibnu Umar tak makan, saya mungkin rasa tak. Silakan pasal tamat bisa tu. Dan Ibnu Umar rasa pelik. Nabi tahu Ibnu Umar pelik melihat kekasih Allah. Apa ya Rasul? Nak dikata Nabi ni tak makan, tak pernah makan, bisa. Takkan Nabi ni terlalu bakhil sangat. Dia takkan bakhil. Nabi dapat membaca apa yang diberikan oleh Ibnu Umar. Lalu Nabi berkata pada Ibnu Umar, ya Ibn Ammar, lau syi'tu la'adautu Rabbi fa'atani misla mulki Qaisar wa Kisra. Ibnu Umar, kamu tahu tak, sebetulnya jika aku mau, aku boleh berdoa kepada Tuhanku, mohon kepada Tuhanku, dan Allah akan beri aku kekayaan sebanyak kekayaan yang Allah berikan pada Qaisar dan Kisra. Qaisar itu penguasa Rom, Kisra itu penguasa Persia. Apa gelaran dia? Penguasa Rom, Raja Rom Kristian namanya Qaisar, orang Arab. Penguasa Raja Persia namanya Kisra. Bahasa lainnya apa? Kalau Rom itu apa bahasanya? Yang Qaisar, yang Parsi namanya Kisra. Bahasa lainnya apa? Kaisar. Kaisar. Yang Kisra? Yang Kisra? Yang Persia itu Kisra gelaran dia. Ya, kalau di tempat yang kan Al-Malik, Raja, Malikun. Untuk Romawi, untuk Bizantium, bukan Malik, Qaisar. Untuk Persia waktu itu yang beragama Zoroastra, gelarannya Kisra. Ibnu Umar, kamu tahu tak, jika aku mau, sebenarnya aku boleh memohon kepada Tuhanku rezeki, dan pasti Tuhanku akan bagi aku rezeki, harta benda, sebanyak harta benda yang diberikan pada Qaisar. Sebab Nabi dapat baca fikiran Ibnu Umar. Mungkin, kenapa lah Nabi makan macam tu? Nabi kata, kalau aku mau, aku boleh dapat banyak. Boleh dapat banyak. Ya, barulah Ibnu Umar pun akhirnya rasa, fakaifa bika ya Ibnu Umar? Lalu kenapa engkau tidak mau makannya? Aku pun beliau makan, walhal aku boleh kaya raya kalau aku mau. Aku makan ini bukan karena aku miskin. Aku makan bukan karena aku tak pernah makan. Jika aku mau kaya raya, sekali mata aku boleh mohon. Kenapa kamu tak mau makan? Kenapa tidak mau makan? Hatta idza kata minkum min khabina ru'is asidin bin ayaki. Qala wallahi ma barihna wala rumna hatta nuzilat. Selepas itu turunlah ayat ini. Wa ka'ayyin min dabatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Surah yang sedang kita pelajari lah. Kemudian selepas turun ayat, Nabi bersabda, innallaha lam ya'murni bikanzid dunya. Ibnu Umar, ya Ibnu Umar, sesungguhnya Allah tidak perintahkan aku untuk menimbun kekayaan. Allah tak suruh aku untuk menimbun kekayaan. Wala bittiba'i syahawat, dan Tuhanku tidak menyuruh aku untuk mengikuti hawa nafsu. Faman kanaza dunyahu yuridu biha hayatan baqiyatan fa innal hayata biyadillah. Maka sesiapa yang menimbun, mengumpulkan kekayaan dunianya karena mengharapkan dengannya kehidupan yang kekal di akhirat, fa innal hayata biyadillah,
Sesungguhnya kehidupan di akhirat nanti Allah akan berikan. Siapa yang mengibukan kekayaan duniawi untuk mendapatkannya, untuk mendapatkan kehidupan akhirat, nanti Allah akan bagi. Ala wa innila la aknizud dinaran wala dirhaman wala rizqan li ghadin. Wahai Ibnu Umar, sesungguhnya aku tidak pernah punya simpanan walaupun hanya 1 dinar, walaupun hanya 1 dirham, wala ukhbi rizqan li ghadin, dan aku tidak pernah menyimpan rezeki untuk hari esok. Maksudnya apa gamahnya? Gamahnya. Nabi SAW sebenarnya orang yang kaya dan ada peluang untuk jadi kaya raya. Memang. Dari mana kita tahu Nabi ini kaya? Kata Aisyah radhiyallahu anha, Nabi ini orang yang sangat dermawan. Kemuncak kedermawanannya bila masuk Ramadan selepas jumpa Jibril. Bahwa kedermawan Nabi seperti mana hembusan. Bila Nabi dikatakan dermawan, maknanya hartanya banyak. Tapi gaya hidup Nabi sehari-hari macam orang. Katakanlah Nabi hari itu dapat 10. Katakanlah 10 harta dia. Dan Nabi merasakan yang diperlukan untuk memenuhi keluarganya 3 saja. Ya ambil 3 lah. Yang 7. Sebab itu kehidupan Nabi Nabi agaknya pernah bayar zakat. Rasulullah dalam sejarah aku Nabi pernah bayar zakat? Tidak. Kenapa Nabi tak bayar zakat? Ya tak wajib. Jadi kalau jamaah inginlah jadi tak wajib bayar zakat, jangan terima zakat pun tidak boleh, bayar zakat Nabi tidak. Macam apa yang nak dizakatkan? Begitulah. Jadi Nabi tak punya simpanan tu maksud itu. Kemudian Nabi faham ini. Sesungguhnya tidak ada binatang, tidak ada yang melata di muka bumi ini yang mampu menanggung rezekinya. Jadi betul-betul macam dabah yang lain lah. Jamaah sekalian, lembu pagi-pagi lapor, dilepaskan ke padang ragut, kan? Makan, kenyang kan? Kenyang, balik. Agak-agak dibawa balik tak disimpan. Jadi esok tak payah aku pergi lagi. Ada lembu macam tu. Wah, mana lembu betul-betul educated lah tu. Simpan tak apa, jadi esok tak payah. Nak tolong bawa banyak nak ya, esok tak payah keluar. Tak ada, tak fikir. Balik perut kenyang sudah. Dan tak fikir esok di mana ya. Ada lagi. Tidak. Inilah semua dabah. Semua dabah. Kecuali manusia. Dan di antara binatang dalam hayatul hayawan yang saya baca, kecuali al-fa'ru, tikus, an-namlah, semut. Kedua binatang ni dalam hayatul hayawan, dia itu tamak, dia boleh simpan. Yang lain tupai itu jahat. Tapi tupai sejahaya tupai kalau dia makan kelapa kan hanya ditebuk 1 je kan. Itu pun tak dihabiskan. Lepas itu ya, tak ada yang tahmil. Tahmil mana tak ada yang membawa yang kecuali manusia. Itu manusia banyak peraturan. Yang paling banyak peraturan Allah yang diturunkan yakni kepada manusia. Dabah ibul manusia, karena dia punya ittiba'u syahwatnya sangat tinggi. Sangat tinggi. Rimau itu memang ganas. Bila ada rusa depannya akan dikejar ketika ia lapar. Tapi bila sudah kenyang betul, jangankan ada rusa jauh, rusa duduk depan mukanya pun. Sebab dia tahu dia melatah milu rizqah. Tidak mampu. Sebab itu peraturan Allah dalam Quran tentang rezeki, tentang mencari rezeki dari mana, semuanya ditujukan pada manusia. Karena yang hadapah yang satu ini, jika tidak diberi peraturan, tidak dihadkan, sapu semuanya. Kanan sapu. Sebab dia, iyalah, bila kanan kiri depan belakang sapu, ya mungkin ada dalil dia. Dia berpegang pada dalil hadis Nabi an-nadhafatu minal iman. Kebersihan itu
Sebagian daripada iman. Sebab itu kita kena sapu kanan kiri depan belakang. Itu mengamalkan sunnah Nabi. So macam mana kalau dah macam tu? Tak boleh. Sebab itu ada peraturan, ada had. Intik apa Allah kata boleh kita cari, tapi nanti ada hadnya. Kan Allah tanya dari mana awak dapat, ke mana awak belanjakan. Itu maknanya sebagaimana kita tidak bebas ketika mencari mendapatkannya, kita pun tidak bebas ketika membelanjakannya. Lembu tidak ada pertanyaan. Dahulu kamu belanjakan kemana lembu? Lembu pun rezeki yang mana ya Allah? Aku tak ada simpanan. Tak ada. Ya gitu je lah. Subhanallah. Itu kata Ibnu Katsir ya, dalam hadis yang nilai hadis sebenarnya gharib ya mas sekalian. Nah, tapi karena mungkin beliau mencantumkan ini karena mungkin kedaifannya tidak lebih, tidak melampau, jadi beliau cantumkan dalam kitab tafsirnya. Itu sebagiannya. Kalau masih ada lagi ya mas sekalian, makna ayat ini sangat luas pengertian dia. Nanti saya sampaikan yang lebih mendalam lagi. Lebih-lebih lagi di situ ada kalimat iyyakum. Allah lah yang beri rezeki kepadanya, wa iyyakum. Kenapa kena tambah iyyakum pula? Itu ada rahsia sendiri. Kenapa diasingkan? Allah lah yang bagi rezeki kepadanya dan kepada kamu. Nya dan kamu. Wahab. Kenapa tak kata kepada kamu semuanya? Kan senang. Nah itu nanti insyaAllah saya jelaskan, dan bagaimana sebenarnya maksud tentang rezeki ini, supaya kita ada garis panduan yang kita pegangi. Itu saya, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.